Debe, non riveli cose che non deve rivelare, ok? Io la riveleggio, adesso compro anche la speedcola Debe, lo sa che io ho sete? Io ho una sete da una donna, quindi alla fine di questo round io berrò della vodka Io vado a prendermi delle... Per uccidere uno zombie due caricatori di Thompson Io vorrei farlo notare Perché devo parare giù il... L'importante è farlo L'importante è bere Attiva la trappola No, non possiamo farlo Non è necessario Debe ancora Non ci sono zombie, cosa cazzo attiviamo quando ci sono tre zombie Va bene, arrivederci Lei sta rompendo troppo il cazzo Debe Lei, lei davvero sta ostentando la mia parola Debe attiva la trappola Debe attiva la trappola No, non mi sembra necessario adesso Dai, l'ho attivata io Bene, ok, siamo un po' tranquilli adesso Ok, io ho finito le ammo Bene, anch'io Tranquilli il cazzo Sa che nell'antica Grecia Quando finivano le ammo Si Sa cosa facevano Sicuramente le chiamavano ammo Lanciavano i sassi Eh Avanti subo questi qua che finivano le ammo Perché Sappi che un sasso sul muso Fa più male che un caricatore sul ginocchio Allora mi sta dicendo che nell'antica Grecia avevano le armi da fuoco Esattamente Avanti insomma Quella più scarsa sparava come il cannone Zeus Secondo me lei si sta inventando una storia che non sta né in cielo né in terra Ma non è vero Io non capisco perché E né su Marte né sulla Luna E né su... VUO VE VATTE DA LA TERRA VE VUGIA VE VUGIA VE VUGIA VE VUGIA Non è vero Io non... Io Debe voglio che sia chiaro Io non sono andato a terra realmente Probabilmente è stata la vibrazione del Moto 360 che mi è distratto Ma io non... Pensavo di essere andato a terra Io ho lanciato una scimmia ma non riesco a raggiungerti Cristo Ho più kill di tutti Sono il giocatore più forte Non posso andare a terra così Non lo vedo possibile Debe quando viene Ma venga qua Rianimatevi ragazzi No è impossibile Fra girate Come è possibile Non c'è nessuno qua da me No ragazzi Ho a che fare con un branco di... Di... Di ritardati Fra apri Apri niente Ragazzi non potete aprire Ve lo ricordo Grazie per avermi rianimato Siete uniti Aprite quella cazzo di porta Fra Scappa Fra No Debe apri Debe apri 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 E Corre Fai in giro Fai in giro Fai in giro No fermarti Vai piano però Vai piano a fare il giro Ma l'altra vai da fra Vai da fra Schimali Tira la scimmia Vai da fra Vai da fra Non così Diventare da fra Vai Tirare le gratte Non sarò la sega Fra Fra c'è il giocatore forte Non è vero è fra il giocatore forte Per fortuna che lo hai tirato su Ha il jug Debe Io ho il jug Bene fra no Sono il giocatore forte Fra vai a prendere il jug Però voglio dire che Facciamo che questa porta qua Siccome non era la porta della cassa Potevamo aprirla Ok Ma quella della cassa Non possiamo aprirla E neanche le altre Ok Facciamo che era una eccezione Madonna santa Come lo solito Debe Debe best risolve la situation Facciamo che era una eccezione ragazzi Aprire la porta era una eccezione Io mi sono eccitato Ma aspetta Debe Tu hai aperto qualche porta Io non ho visto nessuno Aprire delle porte No Quale porta Porte Cosa sono le porte No no Io ho spostato un mobile Ah ok Allora a posto Allora a posto Sei spostato un mobile Va bene così Debe Chi stai seguendo Dov'è Sto seguendo te Debe Salve Salve uccida questo zoppo Che così torna in vita Eh beh io lo ucciderei Se fosse lei Guarda che lag Guarda che lag Guarda che lag Ma lag cosa Stati pingando 101 Perché noi da Belluno Diamo 101 di ping Ragazzi questo è il round Dei cani aprite Eh non è sicuro Aspetta Secondo me no Secondo me no Prego Infatti no Da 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 Non è il round dei cani Debe dovermi aspettare Ancora un po Sappia Sappieggi Che io non ho più Ho po' che amo Bene buon per lei Ok Ho una sola scimmia Si bene buon per lei Bene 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 Eeeh C'ho due dita da metterti nel culo Te la continuo Debe non ho il junk Mi sono dimenticato di comprare junk Debe portami dal junk Andiamo Com'è L'ho ucciso Debe costi nooo Io devo sprecare l'ultima scimmia Si spreca la per favore Debe comunque non è sprecare Perché io sono morto Per coprire te Sono morto Andiamo Non posso Un imbecille Ma anche tutti i riuscibili Nei luoghi In cui dobbiamo passare E poi No tu sei un imbecille Non dovevi pensare al junk Tu sei troppo cattivo Tu pensi Troppo attenziale Allora ascolta Adesso giri Fra per favore vieni tu Perché vedo non ce la farà mai Va bene Ok vai c'è la bomba Venite qualcuno venga Vado io fra Tienimi gli zombie lontani Va bene Ma ti gira attorno Stavo morendo Questi tranquilli Muoiono Ma tu mi stai vedere di bad Perché si è scappato Perché c'erano gli zombie Ragazzi vi stavo la situation Con un balista Chi Sono a giaga ragazzi Sto andando a giaga Tranquilli venite con me Eh sono pari merito Terra con Debe Io non ti seguo Sei a pari merito con me Lei fa tanto il simpatichello Lì da belluno Con i monti Perché si sente protetto Ma guardi Che cosa è busto Che cosa Con le sue interrotte C'è saltato tutto Debe stai laggando A zero di ping Debe Ora te ne ha laggando Ragazzi ragazzi mi ha laggato Mi ha fatto connessione interrotta È un problema tuo Debe È un problema tuo È un problema tuo Perché a me non ha fatto nulla Debe noi non c'entriamo da Belluno È un problema tuo Noi da Belluno siamo in regola Con la connessione di internet Non è vero Non hai pagato la bolletta questo mese Lei me lo profi Lei non paga la bolletta per farmi morire Debe Debe Ah ti compro Scappa per la madonna Debe è cittadini Debe dobbiamo andare da fra Sì Non imbicilli Tiro la scimmia Debe Sono a terra Menti catto Sto andando da fra Debe No rianimami No lascio la lei Vado da fra Fra è più forte Io ho a che fare con un imbecille Che mi chiude le strade Che mi porta gli zombie E che caga mattoni Perdo le armi Perdo le armi È un attimo Una volta Ho fra Ho te Tanto fra Adesso arrivo da te Adesso sto arrivando Sto morendo No sto arrivando Stai calmo Ci sono Ti prego ti prego Fra copri Fra copri Fra copri Cazzo È fatta C'è fatta Madonna mia Che giocatore forte ragazzi Che giocatore forte Che sono riuscito a stare così fermo Da farmi Speriamo che adesso arrivi Dei cani Perché io voglio fare cassa Ragazzi Ti prego ragazzi Io voglio fare cassa Io voglio fare cassa Sì Cani A prendere la cassa Dei morta la cassa Bravo fra Fammi fare una cassa Per dio Muoviti Muoviti fra Dai prendi tu L96 E lasciami fare cassa Sto già andando a terra Dammi l'arma forte RAI GUN Ti prego usala Ragazzi ho preso la Regan C'è oggi è una giornata Per Zoomies Che gioca Vedi lei deve bere più spesso Io ragazzi ho trovato la Regan C'è vi rendete conto Che sono forte Basta faccio un'altra cassa Giusto per togliere le cassa No hai rotto il cazzo Devo solo Ho screggolo Rpk Rpk Ragazzi Rpk Ragazzi davvero Ragazzi io sto andando a terra Non ho ammo Non ho ammo Ti vedete perché te li stai tirando dietro tutti Non ho tante alternative Ce le ho tutti io Fatti di fuori Non prendete l'emo Non prendete l'emo Le doppie cazzo Non prevederemmo Fra fra per l'amor di dio Devo farle devo farle devo farla Non ho niente Vai Debe fai la cassa vediamo cosa ti esce Statemi lontano Bella È bello lo spasso Lo spasso era bello Bello anche Io me ne vado da qua ragazzi Non so voi ma io vi lascio solo Se però noio e mi lasciate morire Con la reagan mi cazzo Vado a linkarlo io ragazzi Zollasco la reagan va a linkare il tele Oddio Non posso aprire le porte un attimo Devo fare il giro Se cazzo Debe Cazzo ho trovato anche lui la reagan Devo farla andare la reagan dopo non rianimarlo Cicciale sei un ciuccialecca No sono tentato nel teletransporto raga che cazzo è successo Eh lo ho attivato Debe cazzo coglione Io voglio che vai a terra È il mio sogno Il mio è lo stesso Abbiamo un sogno in comune Forse ragazzi non vi ho ancora ricordato che vorremmo fare un raduno a Torino A posto meglio significarlo una volta in più Meglio ricordarlo ragazzi E che ho aperto il canale No il canale ce l'avevo già L'ho risistemato e tra poco caricarò dei video Probabilmente non gameplay In realtà non lo farà Però a posto Cioè magari qualcuno Poi però non finirà Io a posto di canale Devo dire una cosa importante Fradica Non farò più il mio canale Perché ho visto Come mi vedi l'italiano Mi fa cagare Quindi ho detto di no Quindi ciao Ragazzi la cassa è dove era all'inizio Se volete Ve la sto fregando tutta Anche se non le ho bisogno Minchia ti devasto la vita Dove sei? All'inizio Dove è all'inizio Dalla corrente Dove cazzo esco sti zombie A casa mia non è l'inizio Lì però A casa mia non è l'inizio Ammo Reload Beaches Debe Cazzo Fate cassa muovetevi Tu mi hai tirato la scimmia Debe Debe dove cazzo hai tirato la scimmia Nooo Un fortissimo AUG Beh ma anche io Anche io Fanculo Ragazzi mi vedo in difficoltà Ragazzi mi vedo in difficoltà Ragazzi sono in difficoltà Ragazzi sperate Guarda come ti salvo il culo Guarda Ma io ho Se controllo Debe Cioè mi hai sentito agitato? No non hai sentito mai Ma era fra che urlava? Una balestra ragazzi prendetela Ma la Wunder quanto la prendi fra? Ma io non la voglio La Wunder La prendo io la Wunder? Ci serve? Vabbè la prendo io a questa cassa allora ragazzi C'ho l'embo Tiro la scimmia C'ho l'embo Tiro la scimmia Tardi Scusa HK21 No l'RPK lo lascerà Jumbo non sarebbe d'accordo Lui adora l'HK21 Eh capisco ma Ah quindi lei insulta Jumbo Non lo ritiene intelligente abbastanza No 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 Grazie Oh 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 Fra è morto ora Fra Debe Dobbiamo preoccuparci Un secondo La scimmia Debe Debe usare una scimmia Debe ripeto Un secondo Debe Un secondo Debe Un secondo Debe A posto bravo Debe E' sparita la cassa Sappiate che senza le mie scimmie Qua non saremo andati avanti Io vi attivo